Water lily. Ayun o, abang tumatagay kami o. Ay, balang, alangat. Karpa. Ayun o, master. Nakadali o. Master dito, master, master. Habang nag-iinom o, nakadali si master. Karpa. Ay, kanina, master. Kapit yung maba. Hindi. Nata sayot. Ay, hindi. Diyan, ilukso, master. Wala na, sasabi ko to. Hindi, ilukso to dyan. Diyan ka na ba yun eh? Ilukso mo dyan, master, eh. Ikaw ba nga? Yan, sige. Alright. Paling. Dili. Oh, Timawil. Ayun na. Ni ma'am, pagmawin. Ay, mayaman na sila, Gorto. Ay, marami lang sinabi. Sige! Sige, dali! Sige, balat! Tira. Magano ka lang yan. Hey, para sure ball. Naputot pa. Panantol, ay, paltungan dala. Kasa. Tiksendalan talaga. Ni, wala ni. Hindi ka nga mo labas. Kasa kontrol. Ni, wajan ni. Kari dila. Yung silaw na niya na. Hop, bayaw. Malaki ni bayaw. Diyan ka bayaw ang pipili doon. Malaki. Kaya? Hindi na, masinggol naman na ito. Kaya? Putukan mo kung gusto mo. Tani, nakabidyo ka. Ibantang ko tayo bangot mo na dahil po, sir. Mamamay siya siguro ito lagi. Sige, kunin mo. Sana. Uy! Ibalo kaya. Sapit tayo. Bakalat. Malaki. Siguro din mo. Oh, yun! Ibalo. Yun! Landon! Mamaw din, mamaw. Ito, master. Ayun, malaki, men. Malaki, master, oh. Mistiso lahat ang mistiso. Oh, malaki. Stiso. Apam. Hindi, tingnan ko. Computer lahat eh. Master. Piniklo lang. Alright. Guys, nakadali sila dito. Alangat. Alangat naman to, alangat. Ayun o, alangat o. Nasa tabi sila, malaki, oh. Alangat. Sa pinanggalingan mo, master. Sinong nakadali, master? Ayun o. Alright. Sino nakadali? Ikaw? Yo. Andi na yun. Tignan mo, oh. Muntikan na, oh. Good size. Alright. Ay, Next na nako. po. Alright. Ayun o, dahil ni Master Abet. Ayun lang. Alright. Tingaw. Pang-safety, ah, pang-safety. Ang sarap na nga ng kalagayan ko na. Mahigaya pa. Malaki. Wala, headshot yan. Uy, dyan. Siganing pa. Ngam. Masih gani? Kawai. Salamat kay Gani. Ayan, oh. I love it. Master Abet. Dahil ni Master Abet. Yes. Bulot mo basta tani wala tama to pagtog. Video mo, para si Kato na lang. Pero, Nara to, ni. pero dahil ni Master Abet, yan o. Master Abet, isang kuno nga. Wow, alright.